Hai rimchaksoa sakantikon, mijalni previous video-on na·songna anga aganatachim European Union Parliament-ni ong·eming Manipur issue-ni gimino discuss ka·na am·enga ineming. Da·o discuss ka·aha. Aro European Union Parliament-ra India sorkarko maiko ge·etaha, ia chu·gimikrangko in detail-ona merga da·alo an·ching ma·sianggen. But una skang, da·alba na·songna question mingsa sing·atenga, ineming question-an ong·enga, da·ororo news-rango koborrango bang·en na·song ia Thread apps-rangko knaenggnok. Ia Thread, na·song agana gita kenanggen, ia Thread apps-kora badia technology company-ni ong·eming launch ka·aha. Ba ia Thread apps-kora badia company tariaha. Iano na·songna anga option-ba mesokatenga, option A ma, B ma, C ma, ma D ma. Amazon company ma, ma Meta ma, Google ma, ma Adobe ma. Right answer-ko na·song man·ode comment section-o comment ka·e aganatbo aro man·jaoba da·sijajreng video-no bon·angachibara anga answer-ko on·atelgen. Okay, da·o European Union-ko niata ong·ode na·songna map-o mesokatsrangna, ian ong·a an·chingni India uni ja·man side scroll ka·genchimode na·song nikgen, ian ong·a European country-rang. Total 27 country-rang ong·eming bisong ge·sa European Union tariaha. Darang country-ni ning·o ge·prakprak parliament-ba donga. Uni ja·mano bisong Union-ni ong·eba European Union ong·aha jokona, da·ode European Union-ni ong·eba bisong ge·sa parliament tarie donenga. Means-de ge·sade ong·ja, offices-rangko, headquarter-rangko nikangode, na·song France-ni ning·oba man·gen, Brazil-ni ning·oba man·gen, Brazil ong·ja, Brazil-ni ning·oba man·gen, ge·gittam country-rango main head office-rang, headquarter-rang gnang. Ia uamangni European Union-ni. Aro da·o European Union Parliament-ni ong·en Manipur issue-ni gimino, Manipur-o ong·e dongenga obostako nikeming bisong uchi 27 country-rangni ong·eming discuss ka·aha aro discuss ka·enbani India-ko aganaha Manipur-o minority-rangni nangnikanikoba important-koba ma·sichakna gita dakenanggen, equal treat ka·eming aro man·a dipete ia situation-ko, ia violence ong·aniko gong·rake namatbo inerang order on·aha. Da·o European Union-ni ong·ede India-ko indake aganataha. Da·o India-ra maiko chanchignok, mai kamko ka·gnok ine nangode nibo. Mijal discuss ka·gen ine non angade ma·siachim European Union-ni ong·eming discuss ka·a ja·man India sorkarko maikobade order on·atgenba maikoba bisongni nangnikanirangkode ba andake dake dakatbo inerangde aganatelgen inen ma·siachim. Indiba anga unon ma·siachim je India sorkar European Union Parliament-ni aganako ignore ka·egen, reject ka·egen inen. Mainanoba anga ma·si man·ahachim iade India-ni internal issue-sa, India-ni noktang ning·osa, nirina nangoba, violence ong·na nangoba, golmal ong·na nangoba ong·enga. Uni gimino foreign country-ni foreign parliament dakgiparang maming comment-ko ka·na krajan ingiparangko agantelgen inen ma·siachim da·o India sorkar indaken dakbebeaha. First-gipaode mai dakaha India sorkarara Manipur-ni situation-rangko, Manipur-ko on·tisa monitoring ka·a system-o bisongara Manipur-ni gimino koborrangko chapakajok, news-rango segatjok je Manipur-ni situation da·o on·tisa normalize ong·angengaha. 24 hours-ni ning·on police-rang ge·10 bunker-rangkoba destroy ka·galna man·aha ba destroy ka·e galaha. Uan baksana states-ni ning·o law and order-ko da·orangsa follow ka·china gita dake aganengaha ba follow ka·atengaha inerang news koborrango chapakaha. Aro uni ja·manode European Union Parliament-rangkosa bate agantaiaha. Iade India-ni internal issue-sa na·song India-ni internal issue-ni kosako ba gimino indake comment-rangko ka·na kraja. Aro batesa European Parliament-ko colonial mindset-ko ra·bite dongkuengama inerangba aganataha ba inataha. But angni nikaniode European Union-ni suggestion on·gipa mainanoba indake dakbo warning on·ata indakeba ong·ja, mangmang suggestion-san on·ata ineming aganatna man·gen. Da·ode ia kattako accept ka·nara maini nikanichim. Iade namgninchim da·ode namakon aganenga Manipur-ni ning·o indakpile jagnirangna batpilenga, da·ode violence ong·ani da·onan tom·tomkujaenga jokona, da·ode tom·tomatnaba man·naba man·jaenga India sorkar. Da·ode uni a·selo chong·motan bisongni nangnikaniko ba bisongni nikanio haita India sorkarba name dake kam ka·jaenga, chong·motan an·chingba ma·sian. Da·ode uni a·selo bisong discuss ka·eming uchi aganataha je gong·rake na·song ia issue-ni gimino action ra·ode ba step ra·eming normalize ka·atode namgen inesan aganatachim. Da·ode iako aganatanain batesa colonial mindset ingiparangko jakkalaniara actually India sorkarniba ong·ja ineming aganatgen, mainanoba European Union-onide darang country ba India-ko, India-o colonial ka·a dongja, India-ko colonial tarija. Uchi UK-sa, British-rangsa, British-rangde European Union-ni ning·o re·baja, bede dingtangsa. Da·ode uni a·selo chong·motan Portugal dakgipa European Union-ni ning·on re·baa, Goa-kode biaba capture ka·ahachim, ukode sakantian ma·sia. But Actually, mane, indake dakgipa kattarangkode jakkalna nangjachim India sorkarni ong·eba. Aro angni nikaniode European Union Parliament-ni ia katta aganatgipa actually ong·ade ong·chongmotan. Mainanoba jagnirang batangpilengaha, man·a ong·ode maina Indian sorkar situation-ko under control-o ra·bana gita dake man·kujaenga. But jebangbo da·alde an·ching joljol question-ni answer-ko niangaina jok. Indeming question-an ong·engachim da·ode ia Thread apps-kora badia company launch ka·aha inena ong·ode Meta, Mark Zuckerberg-ni company. Meta is the right answer, ripengrang. Indeming da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela and may the God bless you all.